Тутар Республикинчи Ҫӗпрел ялӗнче тутарсем те, вырӑссем те, чӑвашсем те тӗпленнӗ. Ҫынсем пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнсан тӗн культура пуянланса ҫеҫ пырать. Ялта акӑ халӗ чиркӳ те пур. Ҫӗпрел ялӗнчи чиркӳ мӑнаҫлӑ пулса тухнӑ. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха, анчах ылтӑнпа ялтӑракан куполсене ҫӗклеме вӑхӑт ҫитнӗ. Строительсем чиркӗве вӑхӑтлӑ ҫӗклесе пӗтерес тесе иртен пуҫласа каҫчен тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чи малтан пирӗн кунта водопровод кӗртме канавсен таврӑмӑр, унтан шыв трубисене тӑсрӑмӑр, унтан тытӑнтӑмӑр документацисем тума газопровод валли, газопровод проектировщиксенчен проектсем заказ патӑмӑр. Заказ парса проектсене тутарса кайран экспертиза ирттернӗ хыҫҫӑн уже газопровод кӗртме тытӑнтӑмӑр, монтажный организацисем нанимать туса газопроводне туса пӗтертӗмӗр, сдавать тунӑ хыҫҫӑн котельнӑйсене ӑшӑ Халӗ объектсенче ӑшӑ аванах хутса тӑраҫҫӗ. Ял ҫыннисем ӗненӳ тата чӑнлӑх керменӗ алӑкӗсене уҫасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ылтӑн куполсене ҫӗклесе вырнаҫтарнӑ ҫӗре халӑх самай пуҫтарӑннӑ, ӗҫ кӗлӗрен пуҫланать. Паян Ҫӗпрел халӑхӗшӗн ҫав тӑрантен чаплӑ кун. Эпир паян освещать тӑватпӑр куполсене, хӑпартатпӑр, хӑй вырӑнне лартатпӑр. Конечно, пирӗн хӑвӑр куратӑр мӗн чухлӗ халӑх пухӑннӑ паянхи кун. И пурте савӑнӑҫлӑ настроени, и пӗтӗмӗшӗ хӑйсен савӑнӑҫне хӑйсем кӑтартаҫ. Ҫак чиркӳе эпир яланах кӗтнӗ. Асаттесем те кӗтнӗ, пирӗн ачасем те кӗтмелле пултӑр. Эпир те кӗтсе илтӗмӗр. Ҫак питӗ ырӑ япала. Вӑл Туррӑн ырӑлӑхӗ, ҫӑлӑнӑҫ алӑкӗ. Ҫак чиркӳ урлӑ пирӗн чунсем ҫӑлӑнмалла пулччӑр. Ҫак тӗнчере пурӑннӑ чух ырӑ ӗҫсем туса, ҫынсене ырӑ туса, пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе пурӑнса, ырӑ сӑмахсем каласа лӑплантарса питӗ пире ҫавӑн пек ҫӑлӑнӑҫлӑ пурӑнма Турӑ пиллесе тӑтӑр. Сергей Радонежский ячӗллӗ чиркӗве тума район ҫыннисем ҫеҫ мар, ялтан тухса кайса тӗрлӗ хулара ӗҫлекенсем те хутшӑннӑ. Ҫапла май сӑваплӑ вӑй ҫак тӑрӑха хӳтӗлессе шанаҫҫӗ. Куполсем халӗ аякранах курӑнса ларӗҫ. Чи пысӑкки 3 тонна ытла каять. Ҫулталӑк каялла ҫак вӑхӑтсенелле эпир тытӑннӑччӗ, вот халӗ уже куполсем хӑпараҫҫӗ. Тепӗр ҫул ку вӑхӑтра вӑл уже чиркӳ полностью ӗҫлесе каять. Кунта пирӗн вӗт целый комплекс чиркӗве кӑна мар тата трапезный те пур, общежитие те пур, аякра вот аякрарах килнӗ ҫынсем валли, пожалуйста, вӗсем кунта ҫӗр каҫма пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫамрӑксем тӗн чӗлхине тата йӑл-йӗркене вӗренме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Владимир Корсаков.